Улахан Ботуобуйаҕа уу заборун тутуу тула бүгүн айылҕа харыстабылын министиэристибэтигэр коллегия мунньаҕа буолла. Санатар буоллахха, Мирнэй оройуонугар ньиэп хостуур сиргэ Улахан Ботуобуйа өрүстэн ууларга забор тутуллуутун олохтоохтору утарбыттара. Маныаха бүгүн уу заборун бырайыагын тула дьүүллэһии буолла. Манна этиллибитинэн тутуу дойду айылҕа харыстабылын сокуонугар сөп түбэһэр. Ол эрэн экспертэргэ үгүс боппуруостар үөскээтилэр. Холобура, дьыл кэмнэриттэн тутулуктанан уу таһыма түһүүтүгэр ууну кыайан ылбат кэмнэрэ баар буолуута учуоттамматах. Маны таһынан балык хаһаайыстыбатын салалтатын кытта сөбүлэниллибэккэ эрэ бырайыак оҥоһуллубута этилиннэ. Бэйэлэрин нэһилиэнньэ өттүттэн үксэ дьон сөбүлээбэт. Уубут улахан ботуойба уута хаала диэн саныыллар. Ол иһин бу улахан бүгүн коллегияҕа острый вопрос диэн туруорабыт. Уонна аныскы нэдиэлэҕэ Мирнинский район бэйэтэ дьоннору хомуйан ити вопроһу көтөҕөөрү гыналлар, ырытаары гыналлар проега.